الشفاء، وخلق النعمة كثيرة علينا إما في إحساننا وإيماننا وإسلامنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. أيها المسلمون والمسلمات، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تعصون إلا الله رب العالمين. آمين، آمين، اللهم آمين. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe dipertemukan oleh Allah dalam majlis yang mulia, yaitu majlis Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majlis nyang ka Allah setel untuk pahala-pahala bagi geutanyoe banmandum nyang ikhlas mengadakan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dirahmati Allah, sebelum geutanyoe tamulai, mari sama-sama pertama sekali geutanyoe tapanjatkan puja dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah, trok bak malam yang berbahagia nyoe, Allah mantong meuheundaki geutanyoe untuk dalam Islam. Dan insya Allah talakée bak Allah, mudah-mudahan geutanyoe teungoh maté juga dalam Islam. Kemudian salawat dan salam mak ayah hana tuwoe geutanyoe takirimkan kepada junjungan alam, sidroe peunolong geutanyoe nyang singoh watée geutanyoe beudôh dari kubu, insya Allah beliau akan jak bak geutanyoe, akan jok syafaat. Dan insya Allah singoh bak Yaumul Qiyamah, watée di geutanyoe lheueh Allah hisab amalan geutanyoe, insya Allah datanglah beliau memberikan pertolongan. Hana ureuëng, hana nabi, hana rasul laén nyang selain beliau nyang Allah jok saboh kelebihan untuk bisa memberi syafaat kepada umatnya. Beliaulah kekasih tercinta geutanyoe, rindu geutanyoe kepada beliau, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh nibak nyan, geutanyoe takirimkan salawat juga kepada seluruh keluarga Nabi nyang ka membantu Nabi dengan nyawa, harta, dan kedudukan, bahkan droe beliau-beliau nyan untuk Nabi Muhammad, keluarga Nabi nyang ka hék berjuang untuk Baginda Nabi, meunan cit para sahabat-sahabat nyang setia jak bantu Nabi berdakwah, nyang setia merelakan harta untuk Nabi Muhammad, nyang setia terkadang nyawöng untuk Nabi Muhammad, juga setidaknya di geutanyoe untuk ikhlas bak malam berbahagia nyoe, geutanyoe kirimkan salam kepada beliau-beliau nyan, yaitu keluarga dan sahabat Nabi beliau, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lé nibak nyan ayah ma, sebelum geutanyoe mulai juga peureulée lah di geutanyoe malam nyoe takirimkan salam sejahtera kepada seluruh para alim ulama, khususan di Aceh. Ulama-ulama nyang ka hék berjuang untuk neupeubuet Aceh nyoe menjadi Serambi Mekah, Seuramoe Mekah, nyang oleh para alim ulama geutanyoe nyang ka lheueh neupeubuet Aceh nyoe menjadi wilayah Islam terkuat di dunia bak masa nyan. Beliau-beliau nyan di antara jih adalah Syekh Abdul Rauf As-Singkili atau Syekh Kuala. Kemudian, di antara beliau-beliau adalah ulama rayeuk Syekh Samsuddin As-Sumatrani nyang uroe nyoe kuburan beliau na di Malaka, Malaysia, yang berjihad untuk membela ureuëng-ureuëng Islam nyang na di Malaka saat Portugis menyerang Malaka. Di antara nyan lom na ulama-ulama geutanyoe nyang berpengaruh bagi Aceh nyang hana jiôh dari gampông nyoe, yaitu ulama rayeuk langsung dari Palestina. Beliau adalah Syekh Abdullah Kan'an. Beliau adalah ulama dari Palestina nyang bantu Aceh untuk mengislamkan Aceh nyoe, termasuk tokoh utama yang membawa lada pertama untuk Aceh. Di samping beliau na ulama rayeuk cit, mufti terakhir daripada Kerajaan Aceh Darussalam nyang geutanyoe uroe nyoe hana taturi lé. Beliau adalah Syekh Muhammad Abbas nyang jak buet u Meukah trok 30 thon. Beliau nyang geutanyoe turi uroe nyoe adalah Teungku Chik Kuta Karang. Na murid beliau nyang na di Pidie, Teungku Chik di Tiro. Ulama-ulama nyoe hadir untuk geutanyoe banmandum, juga lheueh nibak nyan ulama lagée almarhum Abuya Muda Wali, abuya-abuya geutanyoe nyang laén. Oleh karena nyan, mak ayah, bék tuwoe sejarah, bak malam berbahagia nyoe peureulée lah di geutanyoe kirimkan salawat, kirimkan salam sejahtera kepada ulama-ulama geutanyoe. Salam takzim lôn tuan kepada Teungku Imum, Tuha Beuet, Tuha Lapan, kepada Teungku Camat, Teungku Geuchik, kepada pihak kepolisian atau mewakili, kepada tentera atau mewakili, dan kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang ka hadir bak majlis nyoe. Mudah-mudahan droeneuh mandum ayah mak diridhoi oleh Allah, diberi ampunan oleh Allah, diberi syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dirahmati Allah, hana lôn peupanyang mukaddimah, ilôn lôn tamong langsung dalam tema geutanyoe untuk sama-sama siateuek geutanyoe akan melihat dan mendengar sejarah Baginda Nabi Muhammad yang beliau memberikan keturunan-keturunannya, generasi setelahnya, hingga menjadi tokoh-tokoh dunia. Jamaah dirahmati Allah, ketika lôn jak keunoe meunoe, ilôn tuan lôn moto lôn pike nyoe peue tema akan lôn sampaikan bak majlis geutanyoe nyoe. Karena terkadang watée ilôn tuan jok ceuramah, ilôn tuan dakwah, sabe tema nyang sama. Tapi ilôn usaha malam nyoe akan lôn peutrok dakwah ulôn tuan asoe dakwah nyang agak berbeda bacut. Sehingga lôn pike-pike meunoe mak dalam moto peue tema nyang akan lôn tuan sampaikan, teuntée jih hana jiôh dari Maulid Nabi. Maka tiba-tiba meurumpoklah tema watée lôn keuneuk cok ie seumayang. Lôn jak keudeh u Mon Siat meunoe, watée lôn keuneuk cok ie seumayang, maka deuh lah na saboh ide, na saboh tema nyang lôn lakée bak Allah, ternyata Allah peutunyok. Insya Allah tema nyoe akan geutanyoe bahas pada malam yang berbahagia nyoe. Adapun judul atau tema yang akan lôn tuan sampaikan mak ayah adalah lhée boh kelebihan Aceh nyang hana di dunia. Di dunia, kon di gampông. Ada tiga kelebihan orang Aceh, ada tiga kelebihan wilayah Aceh nyang hana bak teumpat laén, nyang hana di Eropa, nyang hana di Timur Tengah, bahkan hana di Asia Tenggara. Oleh karena nyan, insya Allah, trok bak poh 12 hana treb lôn tuan lôn jok dakwah. Mudah-mudahan peue lôn tuan sampaikan, Allah neubri pertolongan untuk jeulaih haba lôn tuan lôn peutrok kepada droeneuh mandum. Cuman sebelum lôn mulai lôn lakée meu'ah, kadang na ureuëng tanyong bak lôn, Teungku Habibie nyan meunyoe dakwah na meulucu. Nyan meunan na trok lagée nyan. Sehingga na saboh gampông undang lôn judul jih kon dakwah, tausiah. Dudoe lôn tanyong, mampu beda tausiah ngon dakwah? Meunyoe meunoe Buya, meunyoe tausiah nyan, nyan pidato tapi hana meulawak, hana meulucu. Oh, meunan lôn jaweueb kan? Meunyoe ceuramah, ceuramah kiban. Meunyoe dakwah nyan kiban, dakwah nyan na lagu-lagu, na meulucu bacut. Bahkan meunyoe jeuet meulucu laju-laju, trok habéh dakwah meulucu laju-laju. Nyan pidato, ceuramah, dakwah. Walaupun geutanyoe tabaca kitab, tausiah ngon dakwah nyan sama. Tapi ka keuh lah, maka malam nyoe lakée meu'ah kadang teuh hana lucu. Ladôm ureuëng ka hana lucu kan, woe laju kan? Woe laju, hana peue deungoe lé kan meunan. Pakon lôn hana meulucu meunoe. Ilôn lôn ikot almarhum abu lôn tuan. Abu lôn tuan kadang na meulucu bacut dalam kajian, tapi kan hana mandum. Dan leubeh le hikmah daripada meulucu nyan. Dan almarhum abu lôn tuan leubeh ta'zim keutika ureuëng baca seulaweuet dong deungon ureuëng baca seulaweuet teungoh duek. Pakon lôn peugah meunan, kamoe sabe-sabe meunyoe ka trok seumayang suboh, nyan lheueh seumayang suboh, salam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," baca zikir. Lheueh baca zikir, almarhum Abuya Muhibbuddin sabe dong gobnyan. Sabe dong beliau, padahai gobnyan hana treb that dong karena peunyakit, yaitu DM, asam urat dan macam-macam. Tapi lôn hireuen, beliau meunyoe ka trok bak seulaweuet Nabi, sabe-sabe dong hana pakai tungkat. Maka lôn pahami seulama lôn udeb, berarti beliau beutôi-beutôi meucintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah, soe mantong nyang meucintai Nabi, singoh bak Yaumul Qiyamah akan dibalas oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, ka jeuet meunan maka, jadi ulôn tuan meunyoe ceuramah, hana that meulucu-lucu lah. Lakée meu'ah bri that, nyan mungkin keuleumahan ulôn tuan. Ka jeuet meunan maka? Ha, jadi, insya Allah, trok bak poh 12, hana tapeuleubeh, hana tapeukureueng, insya Allah, habéh lah dakwah geutanyoe. Jamaah dirahmati lé Allah, nyoe droeneuh tinggai di Aceh Rayek. Ulôn tuan di Aceh Selatan, lahé di Aceh Jaya, tinggai di Aceh Selatan. Dari mandum-mandum manuskrip Aceh nyang lôn baca, dari mandum-mandum kitab Aceh awai nyang lôn baca, ternyata daerah-daerah yang memiliki keturunan tokoh besar-besar dunia berasal dari Aceh Raya. Berasal dari Aceh Raya. Salah sidroe ureuëng nyang ka berjasa dari Aceh Raya adalah beliau bernama Sultan Ali Mughayat Syah. Nyang dudoe singoh akan lahé cucoe beliau nyang jeuet keu raja rayeuk sehingga Aceh nyoe jeuet keu saboh nanggroe nyang paling ditakuti dunia, beliau sidroe aneuk miet nyang bernama Syekh Sulaiman Meukuta Alam, asli Aceh Rayeuk, bahkan ummi beliau juga dari Aceh Rayeuk, nan dudoe beliau watée ka jeuet keu raja bernama Sultan Al-Imam Al-Adil Iskandar Muda kon dari Aceh Selatan, tapi asli Aceh Raya. Maka oleh karena nyan droeneuh mandum, teumpat nyang droen duek malam nyoe, teumpat ayah-ayah nyang duek malam nyoe, teumpat di geutanyoe lahé inoe dan insya Allah singoh geutanyoe maté inoe, nyoe adalah teumpat nyang diberkahi Allah. Pakon? Karena tokoh-tokoh le lahé dari inoe dan awai geutanyoe inoe na kerajaan, yaitu Darul Kamal. Maka oleh karena nyan, mari sama-sama malam nyoe tadeungoe bacut kelebihan Nabi Muhammad ketika beliau mendidik para pasukannya menjadi orang-orang besar. Oleh karena nyan, pertama, akan lôn jelaskan poin pertama, kelebihan Aceh di ateueh nanggroe laén. Mak ayah, nyang lagée nyang ka lôn peugah bunoe, di dunia nyoe mandum na nanggroe-nanggroe rayeuk. Asia, Timur Tengah, kemudian Timur Tengah nyan na Makkah, na Madinah, Maroko, Mesir dan seterusnya, termasuk Eropa, Perancis, Amerika, Rusia. Di antara nanggroe-nanggroe nyan, hanya na di Aceh nyang na kelebihan, tapi hana Allah jok bak nanggroe laén. Dan mandum kelebihan nyoe berkat Nabi Muhammad, berkat Rasulullah, berkat baginda Nabi geutanyoe. Mari tabahas. Kelebihan nyang pertama Aceh di ateueh nanggroe laén nyang hana bak nanggroe laén adalah khanduri maulud ureuëng Aceh lhée buleuen, teumpat laén hana. Ilôn 7 thôn lôn jak u Jawa, lôn jak keudeh u Bandung, lôn jak u Jakarta, lôn jak u Yogyakarta, lôn ho ka lôn jak di Indonesia nyoe, cuman ureuëng Aceh nyang peugöt maulud 3 buleuen. 3 buleuen. Meunyoe meunan, ureuëng watée peugöt maulud watée 12 Rabiul Awal sagai, geutanyoe hana meunan. Nyan pat-pat tanggai, pat buleuen tateutapkan laju, baik di rumoh atau di gampông, inti jih ureuëng Aceh 3 buleuen peugöt maulud. Meunyoe di Thailand, Thailand nyang keubah tanggai nyan mantong. Tapi meunyoe ureuëng Aceh, 3 buleuen, bahkan meunurot riwayat 4 buleuen. Na ureuëng tanyong, "Teungku, Teungku, nyan 3 buleuen nyan adat soe? Soe nyang peugöt 3 buleuen?" Nabi Muhammad lahé 12 Rabiul Awal. Pakon 3 buleuen? Meunyoe droen keuneuk kalon nyoe adat ureuëng Aceh asli atawa hana, neubuka buku karya Snouck Hurgronje nyang judul jih Aceh. Na muphom Snouck Hurgronje, na turi? Na turi mak Snouck Hurgronje? Snouck Hurgronje nyang pura-pura tamong Islam, nyang pura-pura tamong Islam, meurubah nan jeuet keu Abdul Ghaffar, ijak keunoe, jak u Aceh, jak peukaru ureuëng Aceh, jak peuhanco ureuëng Aceh. Bék tuwoe seujarah mak. Watée phon ureuëng Beulanda jak keunoe u Aceh, jak seurang Aceh, peue keujadian dipimpin oleh Kohler masa nyan, 500 droe pasukan ijak keunoe u Aceh. Watée phon jak keunoe, ka langsung muprang deungon kakek nek geutanyoe awai, teumasok Panglima Polem dan Teungku Nanta Setia, sniper dari Aceh. Maté Kohler mak meucit raya. Kohler, na turi Kohler? Bék boh nan aneuk Kohler tu. Ha, Kohler. Pakon Kohler nyan yue jak keunoe? Karena Aceh cukup kaya. Enteuk akan lôn bahas. Ilôn keuneuk bahas, insya Allah, enteuk inti jih mandum bak Nabi Muhammad. Watée ijak Kohler inoe, ijak awak geutanyoe, sniper-sniper Aceh. Pane na lom itembak Kohler, maté Kohler, paih bak saboh bak kayée Kohler nyang uroe nyoe hana lé. Hana lé bak Kohler nyan, padahai ka tuha that. Maka iwoe awak Beulanda mak ijak lom keunoe jak seurang ureuëng Aceh. Ijak lom keunoe jak seurang ureuëng Aceh, imé pasukan 1000 droe ureuëng. Talo cit meulawan pasukan-pasukan dan laksamana ureuëng Aceh masa nyan. Talo nyang keudua, iwoe awaknyan jak hôi lom leubeh daripada 1000 lom, ijak keunoe jak seurang geutanyoe. Ureuëng-ureuëng Aceh rayeuk masa nyan nyang bantu. Pakon meunan, Panglima Polem berasal dari Aceh Rayeuk cit. Maka ternyata mak dan ayah, peue keujadian watée agresi Beulanda nyang keupeuet, di ureuëng nyoe sigohlom seurang Aceh, jak peulajari ureuëng Aceh, dipat keukuatan ureuëng Aceh. Pakon geutanyoe tajak bak Aceh nyan sabe-sabe talo. Maka diutuslah Snouck Hurgronje. Ipeugah lé Snouck Hurgronje, "Hai, na kateupeue pakon ureuëng-ureuëng Aceh kuat?" Hana. Nyan sama-sama ngon gobnyan peugah meunan. Ureuëng Aceh kuat ipeugah lé Snouck Hurgronje, karena ureuëng Aceh mantong fanatik bak ulama. Meunyoe meuheuet jak kuasai Aceh, meunyoe meuheuet jak peuhanco Aceh, mudah sagai jak teupeupisah rakyat deungon ulama. Nyang meunan? Snouck Hurgronje. Dalam buku Snouck Hurgronje ituléh inan ternyata adat geutanyoe maulud 3 buleuen nyan, nyan adat Iskandar Muda. Ilôn hana that lôn hafai nyan. Na hafai kalender geutanyoe mak awai? Meunyoe geutanyoe uroe nyoe kan sabe tahafai Januari, Februari, Maret, April, Mei, meunan kan? Meunan kan? Meunyoe Islam kiban? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Ureuëng Aceh na kalender droe. Nyan buatan langsung Iskandar Muda. Lagée contoh lé, Muharram, ureuëng Aceh kheun kon Muharram, Buleuen Hasan Husein. Ya? Buleuen Hasan Husein. Pakon Hasan Husein, Teungku? Karena tragedi Hasan cuco Nabi ngon Husein meuninggai bak buleuen Muharram. Diabadikan oleh raja geutanyoe menjadi buleuen Hasan Husein. Nyang keudua, Muharram, Safar. Di geutanyoe ureuëng Aceh masa nyan kon buleuen Safar, Safa. Sofa, Safa. Barô lheueh nyan Rabiul Awal, yaitu buleuen Maulud, kon Maulid. Nyan beda nyoe. Pat beda Maulid ngon Maulud? Ha? Maulid dan Maulud. Meunyoe Maulid, nyan di geutanyoe merayakan hari lahir Nabi. Meunyoe Maulud, nyan geutanyoe mengadakan yang lahirnya, berarti Nabi Muhammad. Nyoe ileumèe, lôn pelajari nyoe, ka trép lôn pelajari manuskrip. Lôn peugöt tulisan mak. Panyang that tulisan lôn teuntang Aceh. Icok lhèe goe. Hai boh nan lôn na. Bunoe lôn buka-buka teb, bunoe lôn kalon, ka na tulisan lôn, lôn baca miyueb, hana nan lôn na. Ka hék lôn peugöt penelitian. Ka, meunyoe Rabiul Awal, Maulud. Kemudian, adoe Maulud. Yang terakhir, Maulud Akhé. Na ureuëng kheun Maulud seuneulheueh. Meunyoe meunan lôn simpulkan bahwa dari antara mandum-mandum nanggroe nyang na di dunia, ureuëng Aceh nyang peugöt Maulud seulama 3 buleuen. Nyoe tanda bahwa ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh, cinta kepada, sayang kepada, rindu kepada Nabi. Alhamdulillah. Nyang peugöt ilôn tuan budôh bulée, bak saboh uroe lôn bacalah saboh buku nyang dituléh oleh ahli sejarah, apa nama, Melayu. Ilôn mak na saboh watée, ilôn tamong lam pustaka almarhum abu lôn tuan. Abu lôn tuan le that buku nyang hana di Aceh. 3000 buku, 3000 kitab lam pustaka nyan. Watée lôn tamong dalam pustaka, lôn kalon na buku teubai ubé nyoe warna coklat, bahasa Melayu. Hai bahasa Melayu maksud jih kon Arab Melayu, bahasa Melayu ata Malaysia. Nyang beudôh bulée lôn hana sengaja lôn buka bak halaman padub ka tuwoe lôn tuan, buku nyan mantong bak lôn, lôn simpan. Lôn buka bak halaman hana sengaja lôn buka laju. Lôn buka meunan laju. Maka deuh tulisan nyoe nyang tuléh nyoe Profesor Doktor Sayyid Nuqaib Al-Atas, ahli sejarah Melayu dunia. Maka deuh watée lôn baca buku, deuh inan tulisan sabda Nabi Muhammad. Meunan. Nabi Muhammad bersabda, ya. Lôn baca. Nyoe wallahu alam, boh nyoe wallahu alam. Beutôi hana beutôi lôn seurah bak Allah, tapi nyoe lôn cerita, lôn baca langsung dalam buku sidroe ahli sejarah Melayu. Watée lôn baca mak ayah, deuh inan saboh hadis Nabi, peugah lé Nabi Muhammad, Nabi bersabda, "Andai kau sahabat-sahabatku, suatu saat nanti kau mendengar ada satu wilayah di atas angin namanya samudra, kau datangilah wilayah itu, kau ajak mereka masuk ke dalam Islam, karena suatu saat di negeri itu akan ada wali dan ulama Allah." Nyang Nabi sebut samudra. Lôn ulang sigoe teuk. Hana sengaja lôn baca, lôn pulang bak Allah, hadis nyoe beutôi atawa hana. Lôn baca buku nyan deuh inan sabda Nabi. Nabi sampaikan bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabatku, andai kata nanti kau mendengar kata samudra, negeri di atas angin, kau lihat ada nama samudra, kau datanglah ke sana, kau ajak orang itu masuk Islam, karena di situ banyak wali dan ulama-ulamaku." Meunyoe meunan, mari sama-sama tateliti samudra nyan dipat nyang Nabi sebut dalam hadis nyan. Lôn seurahkan bak Allah status hadis nyoe beutôi atawa hana. Ketika lôn baca buku nyan, oleh Profesor Doktor Nuqaib Al-Atas menjelaskan bahwa beliau ka sabe-sabe baca manuskrip ureuëng Aceh awai dan le that manuskrip tertulis sabda Nabi Muhammad nyan. Meunyoe meunan mak, andai nyoe beutôi, andai hadis nyoe beutôi, sunggoh Nabi Muhammad ka awai neupujoe geutanyoe ureuëng Aceh deungon kalimat samudra. Andai beutôi. Tapi mari tacek sejarah. Beutôi atawa hana, mari geutanyoe kalon sejarah. Di daerah Barus, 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 na teumpat Barus? Di Sumut, Sumut, Sumatera Utara, daerah Barus, eunteuk meunyoe na péng, meunyoe na keulebihan bacut, neujak bak nanggroe nyan, bak Sumut nyan. Di daerah Barus nyan watée taék gunong, lheueh hana lôn jak lom, tapi lôn kalon bak internet. Watée taék gunong nyan na saboh nisan, nisan watée ibaca nyan deuh tulisan, kubur ini kepunyaan Syekh Rukunuddin. Syekh Rukunuddin wafeuet bak 48 Hijriah. Meunyoe meunan, beliau termasuk sahabat Nabi nyang meuninggai di Barus. Ya? Di Barus, na sidroe ulama, sidroe sahabat Nabi ternyata ka jiôh that jak dakwah. Karena meunoe lôn jelaskan, Nabi Muhammad ketika hana lé, nyan sahabat menyebar. Na ijak keudeh u Mesir, lagée Amar bin As, jak seubar dakwah. Jak seubar dakwah. Lagée contoh Bilal bin Rabah, woe keudeh u Syam. Syam, uroe nyoe Palestina, Syam. Woe keudeh. Lagée contoh Huzaifah Al-Yamani. Huzaifah Al-Yamani jak keudeh menyebarkan Islam Armenia, Azerbaijan. Ternyata, di antara sahabat-sahabat nyoe, na nyang paleng jiôh jak menyebarkan Islam trok Cina. Soe nan beliau? Sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Soe nan? Sa'ad bin Abi Waqqas. Mak, neukalon siat. Nyoe Aceh. Meunyoe tabuka Google. Nyoe Aceh. Nyoe Aceh lagée nyoe beuntuk di Google. Di peta dunia. Inoe daerah Timur Tengah nyoe, Timur Tengah inoe. Inoe Cina. Ketika pedagang-pedagang Arab jak keudeh u Cina, termasuk Sa'ad bin Abi Waqqas dengan sahabat laén, beliau piôh di nanggroe Aceh. Pakon piôh keunan? Karena hanjeuet jak keudeh langsong, payah transit bak ujong saboh nanggroe nyang disebut Aceh. Meunyoe meunan mak, bahwa Sa'ad bin Abi Waqqas, aki beliau yang mulia, ternyata pernah menginjak tanah Aceh ini, walaupun dudoe hana trép beurangkat lom u nanggroe Cina. Maka oleh karena nyan, yang Nabi sebut samudra adalah Samudra Pasai. Lheueh nibak nyan lom, geutanyoe watée takalon posisi nanggroe Aceh nyoe cukup strategis. Insya Allah akan lôn tuan peutrok bak droeneuh. Lôn tuan peutrok ilée pertama kali bahwasanya nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Meunyoe meunan balek lom bak tema awai, keuleubihan geutanyoe ureuëng Aceh mak ayah, geutanyoe peubuet maulud lhée buleuen, seudangkan bak teumpat laén hana trok lhée buleuen. Tanda bahwa geutanyoe cinta na, tanda bahwa geutanyoe sayang keupada na, tanda bahwa geutanyoe cukup that rindu keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman trok bak saboh masa, na lah golongan-golongan jak peureuloh ureuëng Aceh. Na lah akidah-akidah barô jak keunoe jak peureuloh akidah ureuëng Aceh. Nyang akidah nyan sabe tadeungoe uroe nyoe akidah Wahabi, Syiah, pat lom, Mu'tazilah, Khawarij. Nyan watée tatanyong bak ureuëng Aceh, "Hai droeneuh Ahlussunnah wal Jamaah?" "Nyoe teungku, lôn Ahlussunnah wal Jamaah." Dudoe watée takalon, watée tatanyong lé nyan, ka keudeh bak Wahabi. Uroe nyoe, ureuëng-ureuëng Wahabi sabe peugah, ureuëng Aceh meunyoe peugét maulud, huköm jih haram. Soe peugét maulud, huköm jih tamong lam neuraka. Na beutôi? Hana. Watée tapeugah hana, tatanyong. Itanyong lé awaknyan, "Hai, nyang peugét maulud nyan na dalil?" Aci neupeutunyok ubak kamoe dalil jeuet tapeugét maulud. Atawa meunoe peutanyaan, mak, droeneuh watée jak keunoe, meunan cit ayah-ayah watée jak keunoe duek droeneuh. Watée droeneuh jak keunoe dari rumoh nyan duek jak deungoe lôn tuan, na meurumpok pahala? Na? Soe peugah? Ha, nyan ka muma nyan. Nyan meunan. Jadi jak lé, jak awaknyan jak tanyong, pane na awak bonceng peugét maulud, hana nyan. Lam neuraka peugah. Kadang-kadang watée deungoe lagée nyan beungéh hai tanyoe mantong darah muda kan, walaupun ka tuha bacut. Kan mantong hi muda kan. Beungéh kan. Mai peugah lé Abu Tumin, "Bék beungéh." Ilôn jak bak Abu Tumin. "Bék beungéh. Meunyoe dakwah geutanyoe bék beungéh." Mak, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, droeneuh neujak keunoe, ayah meunan cit. Nyang ka siap kursi, nyang ka siap meja, droeneuh duek inoe, meunan cit ureuëng-ureuëng atawa peumuda-peumuda gampông nyang ka hék peugét lampu lagée nyoe, nyang ka hék neupeudong lagée nyoe rupa nyoe panggong, lôn keuneuk tanyong saboh hai, na meurumpok pahala? Na kan? Mandum ureuëng peugah na. Watée tatanyong hadis, nyan pat hadis. Ilôn lôn baca hadis gohlom meurumpok lom, tapi malam nyoe lôn peugah bak droeneuh, na saboh hadis Nabi nyang cukup hayeue nyang mengatakan bahwa maulid, siapa yang buat maulid, insya Allah rayeuk that pahala. Lakée meu'ah, lakée meu'ah beurayeuk that. Pendakwah-pendakwah, lakée meu'ah nyoe, na nyang kadang menyebutkan hadis, tapi status hadis dhaif, lemah, hana jeuet pakai. Lakée meu'ah lôn sampaikan. Tapi malam nyoe, lôn sebutkan saboh hadis Nabi nyang cukup sahih, nyang jeuet keu amalan bagi geutanyoe. Khusus bagi orang yang buat maulid. Kai lé. Jinoe lôn keuneuk tanyong lé sigohlom lôn baca hadis. Soe nyang turi Abu Lahab? Lôn yakin mandum ureuëng turi. Nyoe mak, Abu Lahab. Kon na lé peumuda gampông nyoe nyang nan Abu Lahab? Hana. Memang pih ureuëng chik kamoe ma nyoe, pakon Abu Lahab boh nan. Kemudian nan-nan laén. Mak, ayah, geutanyoe sabe-sabe tadeungoe gurée watée gurée seumeubeuet teuntang Abu Lahab nyan soe? Paman Nabi. Abu Lahab nyan adalah sidroe ureuëng nyang meunyoe bahasa singkat geutanyoe cukup benci keu Nabi Muhammad. Beutôi? Benci that keu Nabi Muhammad. Abu Lahab teumasok ureuëng nyang paleng hana galak keu Nabi Muhammad. Dan meunyoe na kasus-kasus pembunuhan, nyan sabe na bak utak awaknyan. Meunyoe meunan geutanyoe mufakat, mak beuh, sepakat Abu Lahab adalah orang yang tak pernah bantu na. Bék takheun geutanyoe tabenci keu Abu Lahab, bahkan Allah sendiri membenci Abu Lahab dengan firman-Nya, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Ka mufakat? Mak, ka mufakat tanyoe kan? Abu Lahab ureuëng laknatullah atau ureuëng paléh meunyoe basa tanyoe. Setuju? Setuju? Abu Lahab itu orang durhaka, setuju? Setuju. Meunan cit ayah-ayah kan? Abu Lahab itu orang durhaka. Tapi na ureuëng tanyong bak lôn, "Abuya, nyang peugét maulud phon soe?" Ilôn jaweueb, "Abu Lahab." Nyang kamoe mang ron. Bunoe kan sama-sama tamufakat Abu Lahab nyan ureuëng paléh. Pakon nyang peugöt Maulud Abu Lahab? Nyan kamoe han tamong lam utak, jelaskan dia, Abuya. Mak, ayah, na ureueng tanyong, nyang peugöt Maulud soe, Abuya? Lôn jaweueb, Abu Lahab. Nyan sang ka sesat, ya. Neujelaskan, lôn jelaskan, bèk koh-koh video, meunan cit jamaah online nyang deungoe, bèk koh-koh video lôn, kadang-kadang lôn ceuramah koh-koh video lôn. Ha, kan? Ka lheueh, mak. Meunyoe Abu Lahab nyang memang lagèe nyan paléh utak Abu Lahab, sabe-sabe hana bantu Nabi, tapi ingat, Abu Lahab adalah orang pertama yang membuat maulid Nabi. Oke, lôn jelaskan. Lôn baca saboh hadis, hadis sahih, riwayat Imam Al-Bukhari. Soe nyang keuneuk bantah, bantah laju. Kafé droeneuh meunyoe keuneuk bantah. Nyoe peugah laju. Nyang keuneuk bantah hadis nyoe, nyan huköm jih hareuem ka kafé. Karena hana neupatéh lé sabda Nabi. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Ka lôn baca hadis. Bahwasanya na sidroe paman Nabi bernama Abbas bin Abdul Muthalib. Aneuk Abbas dudoe jeuet keu ulama rayeuk, yaitu Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib mak tamong Islam, jeuet keu ulama nyang bantu sajan ngon Nabi. Bak saboh malam, Allah jok keuleubihan bak Abbas meurumpok deungon Abu Lahab nyang ka maté lam kubu. Abu Lahab ka lam kubu. Tiba-tiba Abbas dalam lumpoe beliau meurumpok ngon Abu Lahab. Meunoe bahasa Abbas. Abbas, paman Nabi. Nyoe bandua droe paman Nabi. Meunoe, peugah lé Abu Lahab, peugah lé Abbas. "Madza laqita ya Lahab?" Lahab, meunyoe bahasa tanyoe, seulama kah maté Lahab lam kubu, lam kubu Lahab, peue ka meurumpok Lahab lam kubu? Meunyoe bahasa tanyoe meunan, "Hai Lahab, kamoe muphom that kah Lahab. Watée kah udeb hai Lahab, sabe-sabe kah peukaru Nabi. Sabe-sabe keuneuk poh Nabi, lôn yakin lam kubu nyoe hana meurumpok sapeue." Meunyoe meunan lôn tanyong, hai Lahab. Hadis sahih. "Madza laqita ya Lahab?" Seulama kah lam kubu Lahab, peue ka meurumpok? Meunan? Mak, peue jaweueb lé Abu Lahab? Peue jaweueb lé Abu Lahab? "Lam alqa ba'dakum ghaira anni suqitu fi hadhihi bi'ataqati Suwaibah." Jawaban Abu Lahab nyan. Hadis sahih. Lagée peugah meunoe, nyoe na teurimong, berarti droe na teurimong sabda Nabi, Sahih Bukhari. Peugah lé, dijaweueb oleh Abu Lahab, "Lam alqa ba'dakum ghaira anni." Memang ulôn tuan seulama lôn maté mubacut hana meurumpok nikmat. Allah beungéh ateueh lôn. Allah siksa ateueh lôn. Tiep-tiep uroe lôn keunong siksa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abu Lahab keunong siksa. "Ghaira anni," keucuali uroe nyoe. Nyan. Nyan jawaban Abu Lahab. Nyan kan? Andai Abu Lahab meunan peugah ngon tanyoe jak keunoe Aceh Besar, kan paih tatanyong, "Hai Lahab, peue kah peubuet Lahab, amalan peue kah peubuet neupeurunoe kamoe siat sehingga Allah neujok droe nikmat?" Ka meunan. Maka itanyong lé Abbas, "Hai, pakon meunan? Seutau kamoe hai kah Lahab sabe-sabe keunong azab kubu. Pakon uroe nyoe hana?" Jijaweueb lé Abu Lahab, "Bi'ataqati Suwaibah. Lôn watée lôn udeb, na lôn meurdehkakan sidroe hamba inong lôn, hamba budak, nan beuliau Suwaibah." Nyan lôn tanyong bak adék-adék, Suwaibah nyan soe? Soe nabi nyan? Pat adék-adék? Hana goe adék-adék nyan. Aduh, lumayan gede. Mak, Suwaibah nyan soe, mak? Suwaibah nyan ibu kedua Nabi, ibu susuan kedua Rasulullah. Watée lôn baca hadis nyoe, lôn hana muphom. Hana muphom bacut lôn baca hadis nyoe. Pertanyaan lam ulée lôn masa nyan, Pakon Suwaibah nyoe jimerdekakan lé Abu Lahab, nyan saboh. Kemudian pakon Abu Lahab meurumpok nikmat lam kubu gara-gara memerdekakan budak Suwaibah. Maka lôn buka kitab mak, nan kitab nyan adalah Syarah Sahih Bukhari, yaitu Fathul Bari. Lôn buka kitab nyan, maka deuhlah penjelasan, ternyata meunoe kisah jih. Watée detik-detik Nabi Muhammad lahé, nyan ureuëng-ureuëng ibu-ibu kota Meukah nyan jak bak Aminah, jak kalon. Watée detik-detik Nabi Muhammad lahé, beusaksi mandum ibu-ibu di kota Meukah nyan, "Kamoe hantom kalon sidroe bayi nyang putéh lagée beliau, lagée aneuëk Aminah." Seulama seujarah di kota Meukah nyoe, hana bayi nyang lagée teubiet cahya keucuali bayi Aminah. Mandum sunat. Nah, teumasok na Suwaibah. Suwaibah lam kawan nyan. Maka Suwaibah seunang kalon lah Nabi Muhammad lahé. Maka kareuna seunang, Suwaibah jak lapor bak tuan. Lapor bak tuan, "Ah, tuan, nyoe aneuëk syedara droen ka lahé, cukôp cantik, cukôp putéh, dan hantom takalon bayi di kota Meukah watée lahé nyan, keucuali beliau nyang cukôp iteubiet cahya putéh-putéh." Peunasaran jak Abu Lahab. Jak kalon langsung. Watée kalon, masya Allah, masa nyan. Jikalon nyan, teukalon lah Nabi Muhammad cukôp putéh dan beliau seunang. Kareuna seunang, beliau hôi Suwaibah, "Suwaibah, ilôn bahagia uroe nyoe, Suwaibah." "Pakon, tuan?" "Lôn bahagia seulamat aneuëk syedara lôn lahé. Kareuna lôn seunang, Suwaibah, kareuna lôn bahagia, Suwaibah, lôn kalon Muhammad lahé. Meunyoe meunan, Suwaibah, mulai uroe nyoe, Suwaibah, droeneuh, Suwaibah, neubeurangkat laju, beu galak droen, Suwaibah, ka lôn meurdehka. Nyoe péng, neucok, Suwaibah, beurangkat." Seunang Suwaibah Al-Aslamiyah tanyong sigoe teuk bak Abu Lahab. "Abu Lahab, na serius?" "Lôn serius, Suwaibah. Beutôi lôn hana lé budak, ka droen beumeurdehka lôn." "Nyo, Suwaibah." "Nyan serius, Abu Lahab?" "Beutôi, Suwaibah. Kareuna lôn seunang bak Nabi Muhammad, lôn seunang Muhammad lahé, Suwaibah meurdehka. Beurangkat, Suwaibah, ubé galak droen, beurangkat, beurangkat." Teunyata, watée takalon peunjelasan sidroe ahli hadis, Imam Ad-Dibai, peue peugah lé beliau, "Meunyoe Abu Lahab mantong seunang lahé Nabi, seunang lahé Nabi Muhammad, lalu Allah bri keunikmatan bak Abu Lahab tieb uroe Senin, apalagi geutanyoe nyang beriman keupada Nabi. Apalagi geutanyoe nyang sabe-sabe tabela Nabi, apalagi geutanyoe nyang sabe-sabe bela hak Rasulullah. Dan insya Allah geutanyoe leubeh Allah jok nikmat di ateueh Abu Lahab. Nikmat Abu Lahab kiban model, ha, nyoe lôn peutunyok. Ha, nyoe penjelasan Imam Ibnu Katsir. Nyoe mak, nyoe jaroe Abu Lahab. Abu Lahab tieb uroe Senin lam kubu. Nyoe jaroe Abu Lahab, iteubiet ie nyoe. Ha, nyoe. Iteubiet ie nyoe. Ha, ie iteubiet nyoe. Dalam riwayat nyang lôn baca, iteubiet ie dari sela-sela jaroe Abu Lahab. Ha, inoe. Maka tieb uroe Senin Abu Lahab sabe lagée nyoe. Ha, jieb ie. Nyan bak jaroe iteubiet nyoe. Keukuasaan Allah. Iya, ha. Uroe Senin. Maka meunan cit geutanyoe hai droeneuh, adék-adék lôn tuan, soe-soe mantong lah. Meunyoe hana seumayang, mungken ka sulet tayue seumayang, hai tem seumayang lé, ka jeuet bahagia mantong keupada Maulid Nabi. Hai minimal uroe Senin kan hana jeuet, uroe Selasa lagée biasa, uroe Rabu, uroe Hamé, uroe Jumat, Sabtu lagée biasa na jeuet, uroe Senin nyang hana. Ka mak, nyang keuneuk lôn peugah, teunyata di Aceh nyoe ka na peungganggu nyang siap jak peuhanco nanggroe geutanyoe nyang disebut deungon istilah Wahabi, ya kan? Dipeugah lé Wahabi peue, hanjeuet peugah maulud bid'ah, lam nuraka, hanjeuet peugah samadiyah bid'ah, lam nuraka, hanjeuet peugah peusujuk bid'ah lam nuraka. Han jeuet peugöt peue lom nyan, peurajah ié bak abu, han jeuet, nyan lam nuraka. Han jeuet tacôm jaroe ulama, nyan han jeuet, lam nuraka. Han jeuet tapeugöt khanduri blang, nyan han jeuet, lam nuraka. Han jeuet peugöt khanduri laôt, nyan han jeuet, lam nuraka. Han jeuet peugöt halal bil halal, lam nuraka. Han jeuet peugöt acara nuzul Quran, lam nuraka. Inti jih syurga ka ata awaknyan, kon ata tanyoe lé. Maka oleh karena nyan, jamaah dirahmati Allah, nyoe keuh nyoe keulebihan nyang peurtama ureuëng Aceh, bahwa hana di dunia, tapi na inoe teumpat geutanyoe peugöt maulud seulama 3 buleuen. Nyang keudua, keulebihan ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh di ateueh dunia laén adalah bahwa posisi nanggroe geutanyoe posisi nyang paleng teupat dan kaya. Lagée nyang ka lôn peugah nyoe, geutanyoe awai ureuëng kaya. Nenek-nenek geutanyoe ureuëng kaya. Enteuk lôn jelaskan. Mak, watée tabuka Google, tabuka Google, nyoe peta dunia, nyoe Aceh, nyoe Cina, nyoe Afrika, nyoe India, ya. Nyoe India nyoe, di ateueh. Nyoe Afrika, Timur Tengah. Ya kan? Israel, mandum-mandum nyan. Kemudian inoe Cina. Jadi ureuëng awai meunyoe keuneuk jak u Cina teutap piôh keunoe di Aceh. Pakon meunan? Karena han jeuet jak langsong u Cina, payah transit bak nanggroe Aceh. Ka. Ureuëng Timur Tengah, lagée contoh lôn jelaskan sejarah. Uroe nyoe le that sabe-sabe tadeungoe bahwa Aceh disebut Serambi Mekah. Mak, droeneuh na muphom pakon geutanyoe awai disebut Serambi Mekah? Hana kan? Lôn jelaskan bacut. Watée bak thon padub nyang ka tuwoe lôn tuan, thon 12 sekian, meunyoe hana salah lôn tuan. Na salah sidroe peumeugang Mekah, nan gobnyan Sayyid Barakat. Ketika Sayyid Barakat memimpin, kota Mekah miskin. Miskin. Madinah meunan cit, hana péng untuk peugöt Masjid Nabawi. Kondisi Mekah watée ijak ié teungku banjir, banjir Mekah nyan, lheueh banjir hana péng peugöt, hana péng keuneuk renovasi. Maka Sayyid Barakat neuutus lhée droe untuk mita dana bak nanggroe-nanggroe Islam. Ka, ka. Lôn keuneuk cerita kiban hayu ureuëng Aceh, kiban hayu ureuëng Aceh. Beureukat Nabi Muhammad mandum. Keutika nyan, lhée droe ureuëng nyoe teumasok Syarif Hussein ngon Syarif Ibrahim, na hafai boh, na hafai, nyoe peunteng. Syarif Hussein, Syarif Ibrahim. Beurangkatlah lhée droe ureuëng nyoe untuk mita dana keudeh di daerah Mongol. India, masa nyan toe-toe India. Meurumpok keuneuk jak bak Raja Aurangzeb, nan raja jih. Soe nan? Aurangzeb. Nyan raja Mongol. Ijak ureuëng nyoe utusan dari Mekah jak lakée dana renovasi Mekah dan Masjid Nabawi, trok keudeh u India teungku, hana jawaban 3 buleuen. Hana jawaban. Ka keuh dilée droe ureuëng nyoe ka neupreh-preh inan éh inan budoh lom preh Raja Aurangzeb hana teubiet-teubiet dari istana. Maka trok sidroe ureuëng. Ha, lôn teungoh lôn mita sidroe ureuëng nyoe soe nan. Ijak sidroe ureuëng, jak peugah. Droen dari Mekah, eh? Nyoe, kami dari Mekah. Ho keuneuk jak rencana? Kamoe keuneuk meurumpok Raja Aurangzeb Mongolia. Oh, hana peuharab. Hana peuharab meurumpok raja nyan, hana teubiet. Meukiban cit kamoe mita dana, neujak bak saboh nanggroe nyang disebut Samudra. Neujak. Nyan, lôn baca sejarah nyan. Maka gobnyan cok kesimpulan jak nanggroe Samudra. Nyang masa nyan nanggroe kon Samudra lé, tapi kerajaan Aceh Darussalam. Lôn keuneuk peugah keulebihan ureuëng Aceh nyang insya Allah eunteuk watée tatôb dakwah mandum nyan keulebihan Nabi Muhammad. Ka mak, ka ayah. Trok keunoe u Aceh, disambut oleh Ratu Zakiatuddin Inayat Syah. Soe nan? Ratu Zakiatuddin. Padub droe ratu geutanyoe inoe nyang watée awai meumimpin Aceh? Peuet droe. Nyang tuha, aneuk droe Iskandar Muda. Soe nan? Ratu Safiatuddin. Nyan jeuet boh nan aneuk. Bék lé taboh putri. Lakée meu'ah. Boh ju nan aneuk. Peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn boh nan aneuk lôn, ya Allah, sama lagée nan aneuk kekasih Droe Nabi Muhammad." Mudah-mudahan na doa. Teumasok Safiatuddin, nyan nan nyang gét untuk taboh nan aneuk. Ka, ijak lah ureuëng nyoe lhée droe, ijak lah ureuëng nyoe lhée droe meurumpok Ratu Zakiatuddin. Singkat cerita, Ratu Zakiatuddin jok hadiah. Cukup rayeuk hadiah masa nyan. Ijok hadiah, teumasok panyöt, panyöt dong. Ureuëng awai kheun peue? Panyöt dong. Panyöt dong na muphom, eh? Panyöt nyan masa, meunyoe generasi nyoe hana muphom lé, nyan ka listrik dulu. Masa-masa kamoe beuet awai, nyan pakai panyöt nyan. Hai panyöt mak kan? Ijok lé Ratu Zakiatuddin, "Ah, neucok, nyoe sumbangan lôn untuk Makkah dan Madinah, lôn jok lhée boh panyöt nyang murni terbuat dari emas." Cok. Bahagia that Syarif Husin dan Syarif Ibrahim, utusan dari Mekah. Wallahu alam, dipat panyöt nyan, wallahu alam, hana dapat lé. Lôn deungoe awai na ipeuduek lam Ka'bah masa nyan. Jinoe wallahu alam, lheueh dipat ipeuduek hana lé. Ka, ijok lom hadiah. Gulyun, na teupeue gulyun? Na tadeungoe mak gulyun? Gulyun. Bahasa Aceh awai nyan. Gulyun, gulyun nyan sama lagée ayah kan na pi rukok. Alah peue nan jih nyan? Peue nan jih alat rukok jih? Lagée peue kon cerutu ka na. Alat pi rukok nyan, nyang taisap nyan, nyang mana ayah? Nyan ureuëng Aceh kheun gulyun. Ijok lé Ratu Zakiatuddin gulyun nyan, ijok limong neuk terbuat dari emas, cok untuk Mekah ngon Madinah. Han sép lom keunan, ijok lom hadiah. Menurut riwayat, na lapan boh hadiah untuk Mekah dan Madinah. Deungon syarat, ipeugah lé Ratu Zakiatuddin, deungon syarat, hadiah nyoe kamoe jok ateueh droeneuh, deungon syarat neupeutinggai kamoe dua droe untuk neuseumeubeuet kamoe agama Islam. Tinggailah dudoe Syarif Ibrahim dan Syarif Husein. Maka woelah sidroe Syarif, lôn ka tuwoe Syarif nyoe, beurangkatlah untuk memberikan hadiah nyan bak kota Makkah. Maka mulai dari inan keuh iteubiet istilah Seurambi, nyan paléng droe pahami. Geutanyoe sabe-sabe tadeungoe Seuramoe Meukah, Seuramoe Meukah, tapi hana muphom seujarah. Nyan malam nyoe ka muphom kan? Ka muphom kan? Pakon tanyoe seubut Seurambi Meukah? Karena hampir 50 persennya kondisi Meukah masa nyan, bak thon 17 sekian, lôn ka teuringat, 17 sekian, ijok hadiah le that oleh sidroe ratu Aceh, yaitu Ratu Zakiatuddin Inayat Syah beurangkat. Tapi uroe nyoe wallahu alam dipat benda nyang na ijok lé beliau, dipat ipeuduek wallahu alam. Nyan bukti bahwa kondisi Aceh nyoe merupakan kondisi nyang paling hayeue. Maka jih ureuëng awai masa Iskandar Muda udeb, hana meusidroe ureuëng Aceh nyang miskin. Hana meusidroe ureuëng Aceh nyang miskin ketika Iskandar Muda menjabat sebagai raja kerajaan Aceh Darussalam. Mak, bacut beuh lôn keuneuk baca. Uroe nyoe le that ureuëng hana muphom Iskandar Muda. Lôn baca. Lôn baca nyoe, data-data nyang lôn meurumpok dari manuskrip, meunyoe lôn keuneuk deungoe, lôn baca. Iskandar Muda. Ha. Iskandar Muda. Ka? Na sidroe laksamana Perancis, nyoe lôn data nyoe manuskrip. Manuskrip lôn cok. Na salah sidroe ureuëng Perancis jak saweue Iskandar Muda. Watée jak saweue Iskandar Muda, gobnyan tuléh lam buku beliau. Ituléh lam buku kiban Iskandar Muda nyan. Na hayeue ureuëng, na gagah, nah lôn baca. Ya, kesimpulan jih meunoe. Beliau berkata, Sultan Alaiddin Iskandar Muda adalah Sultan ke-10 Kerajaan Besar Aceh Darussalam dan merupakan tokoh luar biasa dari dinasti ini karena berhasil membangunkan negeri Aceh dengan pesat sekali. Nyan peugah lé gobnyan. Soe nan gobnyan? Nan gobnyan Agustin de Beaulieu. Soe nan? Agustin de Beaulieu, Laksamana Perancis nyang jak keunoe u Aceh bak tanggai 30 Januari thon 1621. Leungkap nyoe. Jadi, hana peue meumaén ngon ureuëng awai. Ureuëng Aceh beutôi-beutôi awai meugah dulu. Cukup hai. Lôn baca lom, lôn baca lom. Ka. Kemudian, beliau adalah penyusun hukum dan adat, membangun kesusasteraan, membangun kebudayaan dan pendidikan Islam, serta melakukan membangun dalam bidang politik. Iskandar Muda ipeugah lé ureuëng Perancis watée jak saweue Iskandar Muda, Iskandar Muda termasuk ureuëng nyang ahli politik. Ahli politik. Nyoe lôn peuteupat bacut, uroe nyoe kadang ureuëng anti politik hanjeuet teungku. Enteuk na ureuëng peugah, "Ai, nanti kita pilih caleg ya, anggaplah saya golput aja." Hanjeuet golput teungku. Hanjeuet golput. HBS menyarankan bak geutanyoe jangan golput. Meunyoe geutanyoe golput, icok lé musoh Allah. Nyoe le that ureuëng tanyong bak lôn uroe nyoe, malam nyoe lôn bri jawaban. Le that peue bak TikTok ureuëng tanyong, peue bak Facebook, itanyong bak lôn, "Teungku, partai peue tapiléh, Teungku?" Nyan kiban. Ilôn lôn jaweueb meunoe, droeneuh meunyoe piléh partai, ubé galak droeneuh partai, piléh laju. Meunan cit caleg, caleg soe kamoe piléh, Teungku? Meunan cit lôn peugah. Nyang keuneuk piléh caleg, ubé galak droeneuh piléh, ubé galak droeneuh piléh, teuseurah. Bék karu geutanyoe gara-gara partai. Nyoe na keujadian adék abang karu gara-gara partai. Kamoe deh kheun-kheun, lakée meu'ah ikheun anjing, lé peue-peue ikheun. Adék abang tu. Yah, ka. Meunyoe keuneuk piléh partai, piléh ubé galak droeneuh, teuseurah. Cuman ingat, hana mandum ureuëng-ureuëng nyang partai nyan toe ngon Allah. Meunyoe meunan, pilihlah partai dan caleg yang dekat dengan Allah, yang dekat dengan Rasulullah, yang dekat dengan ulama. Nyan keuh nyan politik Iskandar Muda. Nah, kiban politik Iskandar Muda, politiknya tak jauh dari Allah, tak jauh dari Rasulullah, hana jiôh dari peutuah ulama. Muphom mak? Peue partai Teungku, wallahu a'lam, neupiléh mantong. Pokok jih, bék enteuk gara-gara nyoe kan ka musém jak teuk nyoe. Nyan ka peunoh meuseujid, ijak seumayang. Ha, nyan deuh laju enteuk seumayang ijak, awai hana seumayang. Ya kan? Ha, meunyoe ka sukses, ha, baru teuk hana lé nyan. Le that kayém lôn kalon nyan. Nyan mak, na muphom mak? Politik Iskandar Muda, lôn ulang sigoe teuk. Politik Iskandar Muda. Meunyoe hana patéh haba lôn, Iskandar Muda cukup cinta kepada Nabi Muhammad. Saking cinta kepada Nabi Muhammad, beliau neupeugot huköm sama lagée Nabi Muhammad. Contoh, contoh. Nabi Muhammad beungéh that kepada umat nyang sabé mupake. Ya? Sabé-sabé mupake Nabi Muhammad nyan beungéh that kepada umat nyang sabé mupake. Maka icoklah salah saboh sabda Nabi nyan, ipeudueklah lé Iskandar Muda dalam Qanun Meukuta Alam. Peue ipeugah Iskandar Muda? Meunyoe ureuëng Aceh, bansa Aceh ka sabé-sabé mupake, maka neucok peudeueng neupeuduek ateueh tumbok. Meunan politik Iskandar Muda. Ka, enteuk satu lôn baca lom. Mak ayah, meunyoe meunan saran lôn tuan, nyoe payah lôn peugah. Kareuna le that ureuëng tanyong bak lôn, neupiléhlah partai pat ubé galak droeneuh partai, meunan cit caleg, tapi pilihlah yang dekat dengan Allah, yang dekat dengan Rasulullah, yang dekat dengan ulama. Nyan, tapi nyoe bacut, adak na ureuëng tanyong, "Man Abuya peue partai?" Ilôn tuan partai Abuya Nasir awai. Partai almarhum Abon Seulimum. Ha, nyan lôn tuan inan. Hai, adak ureueng tanyong kan. Ureueng tanyong, "Droen bak peue, Buya?" "Hai, lôn bak partai ulama cit." Ya, nyang penting nyoe bèk mupakè. Alhamdulillah, insya Allah untuk na caleg, pat caleg nyoe. Pat. Bèk tanyong, pat, pat jaroe. Nangkat jaroe siat. Pat. Nyan, ya. Di pat nyan. Hana di nyoe. Pat nyan. Na sidroe ngon lôn tuan, lôn peugah droen ék laju, nyoe lôn nyang yue ék laju, nan beliau Teungku Tarmizi na ék laju. Ya, Dapil 3, Aceh Besar, Darul Kamal, Simpang Tiga na ék laju, insya Allah di likot na lôn. Geutanyoe berjuang untuk ulama. Meu'ah mak boh, meu'ah ayah. Nyoe andai na ureueng tanyong lôn dipat, ulôn ka lôn jaweueb. Bèk peunasaran tu. Meu'ah. Na lôn hana lôn jaweueb. Hana lôn jaweueb lôn partai peue, hana lôn jaweueb lôn soe lôn piléh. Icok nan lôn, iboh nan partai awaknyan. Lôn keuneuk peugah nyan paléng hana mungken kan? Icok nan lôn nunggu. Maka lôn buka bak Facebook. Ha, nyan ka bacut lé, nyan sekedar nyan mantong. Nah, insya Allah, kuputar ho. Pat kuputar? Hana deuh kuputar. Ka mak, ka, lôn baca lom, lôn baca lom. Ka. Kemudian dipeugah lé gobnyan lom, ya, nyoe penting that nyoe. Nyoe peugah lé Laksamana Perancis. Iskandar Muda, beliau ahli politik, ahli perdagangan, dan ahli dalam militer. Kiban hi Iskandar Muda. Cukup hi kan? Ulama, jenderal, laksamana, dan ahli militer. Iskandar Muda, dipeugah lé awak Perancis, watèe meurumpok ngon Iskandar Muda, beliau memiliki 600 buah kapal perang, 900 ekor gajah perang, dan beberapa kelebihan lainnya. Meunyoe meunan, Iskandar Muda menjadi tokoh utama Aceh yang menyebabkan Aceh geutanyoe mak menjadi kerajaan Islam terkuat nomor 4 di dunia. Lôn baca, negara Islam terkuat di dunia yang pertama dinasti Utsmaniyah, Turki Utsmani. Yang kedua, dinasti Maroko di Afrika Utara. Yang ketiga, dinasti Sasanid Isfahan di Persia. Yang keupeuet, dinasti Mongol di Agra, India. Dan terakhir, dinasti Alaidin, Kerajaan Besar Aceh Darussalam. Alhamdulillah, ternyata kita tertulis dalam sejarah kerajaan Islam terkuat nomor 5 di dunia, Kerajaan Aceh Darussalam. Siapa mimpin? Seorang anak muda yang ulama menjadi raja, namanya Syekh Sulaiman Meukuta Alam, yang dudoe merubah jadi nama Sultan Iskandar Muda. Ka muphom mak? Ka muphom kan? Meunyoe meunan, kelebihan yang kedua geutanyoe Aceh, posisi nanggroe geutanyoe paih bak teungoh di dunia, ureueng meunyoe keuneuk lewat teutap piôh bak teumpat geutanyoe. Lôn jelaskan bacut, Iskandar Muda cukup sayang kepada rakyat, sama lagèe Umar bin Khattab. Bak saboh malam Umar bin Khattab jak kalon umat, jak kalon masyarakat. Nyang geutanyoe sabe-sabe tadeungoe ceurita nyoe. Bak saboh malam Umar bin Khattab dua ngon ajudan jak kalon rakyat, tiba-tiba na sidroe ibu-ibu nyang teungoh magun. Maka digoyang-goyang nyan alat magun gobnyan. Aneuk miet gobnyan ka rumoh jak lakèe bu, "Mak, lakèe bu, mak, lakèe makanan." Ijaweueb lé ibu nyan siat, "Neuk, nyoe bacut teuk." Bacut teuk karab lheueh akan tapajoh sama-sama. Keujadian nyan ikalon lé Umar bin Khattab. Watèe ikalon lé Umar bin Khattab, dudoe itanyong, "Hai bu, pakon droeneuh sabe-sabe neuawok-awok nyan peue hana lheueh-lheueh makanan droeneuh?" Dijaweueb lé ibu nyan, "Wahai pemuda," di ibu nyan pih hana muphom nyan Umar bin Khattab hana turi, karena Umar watèe nyan meunyamar. Itanyong lé ibu nyan, "Hai aneuk muda, cukup zalim nyan Khalifah Umar bin Khattab. Aci neubayangkan droen, hai aneuk muda, ikalon lôn, lôn hana bu, lôn hana makanan, lôn meubacut hana lam rumoh. Nyoe kheueh nyoe lôn peulalé aneuk lôn, bah aneuk lôn teungeut lôn cawo-cawo nyoe, padahai nyang lôn masak adalah batèe, kon makanan, kon gandom." Watèe ideungoe ceurita lagèe nyan, iklik lé Umar bin Khattab. Maka Umar lakèe izin, "Bu, lôn lakèe izin siat. Lheueh nyan Umar jak bak kantô, bak gudang masa nyan. Icok lah nyan lé Umar bin Khattab gudang nyan, teumasok gandom, teumasok roti, jak mé keudroe awaknyan. Maka itegur lé ajudan, "Wahai khalifah, bah lôn mé mantong, droen hana cocok neumé lagée nyoe." Beungéh Umar bin Khattab, "Hai! Meunyoe singoh Allah tanyong lôn nyoe teumasok ureuëng zalim, jeuet neutanggong desya lôn?"